ກິນໃສ່ເບີກ່ອນ ຖ້າ round two ຈັ່ງຄ່ອຍຊິກິນໃສ່ແຈ່ວສົ້ມ. Hello and ສະບາຍດີ from the beach. ມື້ນີ້ພາຄົນລາວມາແຕ່ຕ່າງລັດມາຫຼິ້ນ beach ແຕ່ວ່າມັນຮ້ອນຫຼາຍ ຮ້ອນຫຼາຍຢູ່ beach ນີ້. ປານີ້ສູ້ບໍ່ໄຫວ ເພິ່ນວ່າຮ້ອນໂພດ ນັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ຮົ່ມ. ໂອເຄ We're at Alki Beach ພີ່ນ້ອງ Alki Beach ຢູ່ West Seattle ເນາະ. ພາພີ່ນ້ອງມາແຕ່ລັດຄາລິຟໍເນຍ ມາທ່ຽວ West Seattle ມາທ່ຽວ Alki Beach. ກ່ອນຊິມານີ້ກໍພາກັນໄປ Pike Place Market. ໂອ້ ມື້ນີ້ຮ້ອນຫຼາຍອາກາດ. ພາກັນເລາະໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຢູ່ນີ້ເຂົາເຈົ້າມີຫຍັງ? ມື້ນີ້ມີ fair ບໍ່? ມີ market. ເບິ່ງເດີ ຊື້ຫຍັງໄດ້ພວກເຈົ້າ? Earring. ໂອເຄ. Jewelry ມີຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງຂາຍຢູ່ນີ້. ພາກັນຍ່າງຢູ່ອັນ Pike Place Market ກັບ Downtown Seattle Waterfront ຊັ້ນດອກເນາະ Waterfront ກັບ Pioneer Square ມື້ນີ້. ໂອ້ ຍ່າງຈັກ step 6,000 ປາຍ step ຕົກເປັນປະມານ 2 ໄມປາຍວ່ານີ້. ເມື່ອຍໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເອົາ ຍ່າງເລາະຫຼິ້ນຢູ່ນີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວຊິພາກັນໄປກິນບຸບເຟ. ໂອ້ ຄົນຫຼາຍມື້ນີ້. ຍ່າງເລາະຫຼິ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງໄປທາງນີ້. ຢູ່ Seattle ນີ້ມີສອງ beach ເນາະ ທີ່ວ່າມີອັນນ່າ natural sand ແລ້ວກໍແມ່ນ Alki Beach ນີ້ ແລ້ວກໍຢູ່ຟາກເໜືອຫັ້ນແມ່ນຫຍັງເກາະ Golden Gardens. Golden Gardens is the other beach that has natural sand in Seattle. ເວລາ 4 ໂມງດຽວນີ້ 4 ໂມງຕອນສວຍ. It's currently 4 p.m. in the late afternoon. A very chill day here in Seattle. ດຽວໄປທາງນັ້ນກໍເຫັນ Space Needle. 75 degrees currently. It feels more like 85 ເນາະ. 75 degree Fahrenheit ແຕ່ວ່າຮູ້ສຶກວ່າຮ້ອນກວ່າ 75 ເນາະ. ໄປຟາກນັ້ນກໍມີ Statue of Liberty ເຫັນບໍ່ຫັ້ນ? Yeah, Statue of Liberty. ນ້ຳນີ້ເຢັນເດ້ ນ້ຳນີ້ ເພາະວ່ານ້ຳນີ້ມັນນ້ຳມັນ glacier water ເດ້ເນາະ. It might look warm, the water, but it is not. I guarantee you, it is cold water. It's glacier water. I think it's like that on the other side. I love it. Hawaii and Mexico. ມັນບໍ່ໜາວ ມັນບໍ່ເຢັນນະ. ນ້ຳຢູ່ນີ້ແມ່ນນ້ຳ glacier ເດ້. ນ້ຳ it's glacier water. It's from the snow-capped mountains, yeah. So it's cold. Glaciers and the water there, I love it. Yeah, it's so clear too. Yeah, I like. Oh, it's so much fun. I think you do that. ບັນຍາກາດງາມຫຼາຍຢູ່ນີ້. ຟາກນັ້ນແມ່ນອັນ Olympic Mountain. Gone to Cabo and Cancun. I like Cancun. ທ່ຽວ Seattle ນີ້ແມ່ນແທ້ຂີ່ ferry ເດ້. Cabo, we went during an off season, and so the weather was ເຊິ່ງຢາກ enjoy ບັນຍາກາດແທ້ໆນີ້ຕ້ອງ Take a ferry. But in Ooh, look at that cruise ship pulling away. ເນາະ cruise ship ມັນຊົງຊິແມ່ນໄປ Alaska cruise ship ຕົວນັ້ນບໍ່? I think that's the Norwegian cruise ship going to Alaska. ຟາກນີ້ກໍມີ Statue of Liberty ນີ້ ເຫັນບໍ່? Ándale, ándale. ຍ່າງເລາະຫຼິ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຟາກນີ້ມີຮົ່ມຫຼາຍ ມີກົກໄມ້ເດ້. This is the west end of the beach here. ມາຟາກນີ້ແມ່ນຟາກຕາເວັນຕົກ ມີຮົ່ມເພາະມີກົກໄມ້ເນາະ. ສ່ວນໄປອັນຟາກ east ຫຼືວ່າຕາເວັນຂຶ້ນຫັ້ນ ມັນອັນນັ້ນ ມັນອັນຮ້ອນ ບໍ່ມີຮົ່ມ ບໍ່ມີກົກໄມ້. ມາຟາກນີ້ມີຜູ້ເຖົ້າຫຼາຍ ຜູ້ເຖົ້າບໍ່ມັກແດດເດ້ເນາະ. ເວົ້າບາບໄປ ບາງຄົນກໍມັກແດດຄືກັນເດ້ຜູ້ເຖົ້າ. Yeah, no, but they can't get in there. Cancun, there's not, I didn't really see it in Cancun, but in Cabo, ຍ່າງໄປຫັ້ນມີຮ້ານເຝີໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. All share ສອງມື້ກ່ອນຫັ້ນ public access. It's public ເຈົ້າຂອງກັບອາແມນດາກັບລູກຊາຍເນາະ ລູກຊາຍຫາກໍເກີດເດ້. ລູກຊາຍ 3 ທິດແລ້ວ ອາຍຸເພິ່ນ ທິດໜ້າກັບ ບໍ່ແມ່ນທິດໜ້າ ອີກສອງມື້ນີ້ເຕັມເປັນ 1 month old ແລ້ວ. ໂອ້ ລູກຊາຍນີ້ Time flies ໃນຮ້ານເຝີນະ ພໍກິນໄດ໋ ແຊບຢູ່. ຊື່ຮ້ານເຝີນີ້ຊື່ Alki Pho and Bar ຖ້ວຍນ້ອຍ 18 ດອນ ເຝີນະ ຖ້ວຍໃຫຍ່ 20 ດອນ. Oxtail ເຝີກໍມີ Oxtail ເຝີ 22 ດອນລາຄາ. ອາແມນດາລາວບໍ່ໄດ້ກິນເຝີຊ້ຳ ລາວກິນອັນນ່າ rice plate ເນາະ. ໂອ້ ແຊບເດ້ລະ rice plate ເຂົາເຈົ້າເຮັດ combination rice plate ມີ pork ແລ້ວກໍມີ beef ແລ້ວກໍມີ chicken ຊີ້ນໝູ ຊີ້ນງົວ ກໍຊີ້ນໄກ່ ແຊບ 23 ດອນ. ນັ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຢາກກິນເຝີຢູ່ Alki ນີ້ ກິນກັນ I liked it. ແຊບ. Like a buffet thing. It is, it is. There's different restaurants. Oh, okay. Yeah, but they have, like, themes. So there's, like, Italian, Asian, ມີຫຼາຍຄົນ and then they have a buffet. ຂີ່ And then they also have, like, kayak ຢູ່ນີ້ເນາະ. But it's all inclusive, so you just, like, go and order whatever you want. Yeah. And then there's, like, bars all around the resort. Yeah. All you can drink. ຍ່າງໄປຫັ້ນອີກປະມານ 200 ແມັດນີ້ກໍສຸດລະ beach ນີ້. ເຮືອນຕຶກຫຼັງນັ້ນແມ່ນເຮືອນຄົນນັ້ນ private residence. Why? What's so special? ວ່າ Seattle ນີ້ແມ່ນຄຸ້ມທີ່ວ່າ ໝາຍວ່າ high end homes ເນາະ high end neighborhood ເຮືອນມີລາຄາ. Yeah. And then when we were in Cabo, the room that we had, we had four ເນາະ ຍ່າງເລາະໄປແຖວນີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ນີ້ມີຮ້ານ Cactus. Cactus ນີ້ແມ່ນຮ້ານອັນອາຫານ Mexican food ບໍ ທີ່ວ່າ fufu ແດ່ເນາະ. So we call it a fufu restaurant, you know. It's fufu Taco Bell. ບໍ່ຖືກເດີເວົ້າຊັ້ນ. It's not fair to say that. There's an arcade next to that, Gary's Place, West Seattle Arcade. ແລ້ວກໍມີ Seaside Grill. ເວົ້າສອງພາສາເນາະ. By the way, if you're new to this channel, I speak both Lao and English languages on this channel. I'm trying to speak more Lao because if I don't speak it, I forget it, and I don't like that. I don't like to forget it, so I wanna always remember my native language. All right, so I'm gonna show you a close-up look at this pho restaurant that we ate at yesterday. There it is right there. I'll show it to you. Amanda and I like it actually. Next to it is Sunfish, fish and chips. One of two fish and chips places here. ມີສອງຮ້ານ ສ່ວນມັກກິນ fish and chips. ຮ້ານ Sunfish ຫັ້ນ ແລ້ວກໍຢູ່ໄປທາງອັນ east ໜ້ອຍໜຶ່ງ ປະມານ 200 ແມັດ ກໍມີຮ້ານ Spuds ຊັ້ນດອກ Spuds Fish and Chips. Spuds Fish and Chips ນີ້ແມ່ນຮ້ານທຳອິດເລີຍຢູ່ Seattle fast food. Seattle's very first fast food restaurant. Spuds Fish and Chips. Both are quite good for fish and chips. ຂ້າມທາງໄປຫັ້ນກໍມີຮ້ານ Happy Lemon ຮ້ານເປີດໃໝ່ຢູ່ນີ້ ມັນເປັນ franchise ເນາະ. You guys got out of LA? Oh, Long Beach. Long Beach. Same thing. Oh, okay. That's the one that ຄັກຢູ່ຮ້ານນັ້ນ. Oh, okay. ນີ້ມັນມີຫຼາຍ location. ເຈົ້າຂອງນີ້ມັກອັນນັ້ນດອກ ມັກອັນ ເຮົາມັກກິນນ້ຳຫຍັງວະ? ໂອ້ mango slush with crystal boba, mango matcha ຊັ້ນກໍແຊບ mango matcha ຫຼືວ່າ mango smoothie ຫຼື slush ແຊບ. Alarm ລົດໃຜເນາະນີ້? Somebody's car alarm. Oh, it's this car here. ໂອ້ ລົດຄັນນີ້ ໂອ້ paint job ລົດຄັນນີ້ງາມເນາະ ເບິ່ງຫັ້ນ. Wow, that's pretty cool. Cool paint job. Oh, actually, it's the car behind it. ລົດ Honda. And they, Seattle's very first fast food restaurant, Spud Fish and Chips. There's no S at the end, actually. It's Spud, not Spuds ເນາະ. ເວົ້າຜິດກີ້ນີ້. Spud Fish and Chips ແຊບ. Who's ready to eat? Huh? Who's ready to eat? Okay, I think we walked enough. We walked 3 or 4 miles total, I think. Did a lot of walking. I think this has been a perfect day so far. You know, walking before a good buffet. All right. How long's your maternity? ໄປຖາມເບິ່ງປ້າເພິ່ນພ້ອມແລ້ວບໍ່? He gets sick. Hey, have another kid. You have a year off. ມາຖາມປ້າດູ You don't have to come back 6 months. ປ້າ ready ແລ້ວບໍ່? Okay. Are you taking block or are you gonna break it up? I'm taking the whole thing. Taking the whole thing. I would. I might, like, since I have Okay, people under the tree. Are you ready for buffet? ເປັນຈັ່ງໃດປ້າ? ປ້າຫິວເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ເປັນຈັ່ງໃດ? ປ້າຫິວເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ໄປກິນບຸບເຟເນາະ. ກິນນະ. ເພິ່ນຫິວແລ້ວຊິພາໄປກິນບຸບເຟ. ສອງລະລາຍນັ່ງຢູ່ ໄດ້ຕ່ຳຫູຢູ່ໂຕະຮ້ານຕົວນີ້. ຕົວນີ້ບໍ່ຮ້ອນເຫລອ? Okay. Oh, you didn't want to get it? Yeah, I don't have sunblock. I don't want to burn my arm, burn my tattoo. That's why I'm wearing a jacket. Okay. ພາກັນໄປກິນບຸບເຟບັດນີ້. ກ່ອນຊິໄປກິນບຸບເຟນີ້ ຊອກແຈ່ວສົ້ມກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໂທໄປຮ້ານຄຳເມັນລອງເບິ່ງ ໂທໄປລອງເບິ່ງດູ ມີບໍ່ແຈ່ວສົ້ມ ກິນກັບຊີຟູດຢູ່ຮ້ານບຸບເຟ. You like my narration? Yeah. My commentary? ໂອ້ ມື້ວານອີ່ມແທ້ອີ່ມວ່າ. Yeah. ກິນເຂົ້າແລ້ວສອງວັນ. ໂອ້ ມື້ວານນີ້ເຮົາກໍກິນຫຼາຍຄືກັນປ້າ. ແມ່ນ ມື້ວານນີ້ຊຸມກັນ ໂອ້ ເອົາແທ້ວ່ານະມື້ວານນີ້. Eating tomorrow. ອັນນີ້ແບບວ່າ ອັນນີ້ກໍຕົວແຊບນະປ້າ ອັນນີ້ກໍແຊບ. ອັນນີ້ແຊບ sugar cane Natalie's on Alki ນີ້. It's the rice that did it. The rice, the sticky rice gets you full quick. Yeah. So ອງປັ້ນໝົດໃຫຍ່ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ກິນໝາກກະຫຼາຍມື້ວານນີ້. ມື້ນີ້ຊິໄປກິນບຸບເຟໃສ່ອີກບາດນີ້. Yeah, either one, those two convenience store, they have the ແຈ່ວສົ້ມ. ມີຫວາ? I'm pretty sure. ໂອເຄ ເອົາ ພາກັນໄປຮ້ານອັນຂະເໝນ ໄປຊື້ແຈ່ວສົ້ມ. ສ່ວນນີ້ມີວໍເລບອລ ພີ່ນ້ອງ. ແຈ່ວສົ້ມ They let you? Yeah, we do. ວໍເລບອລ ແຫ້ງເປັນຕາແຊບ. ໃສ່ ໃສ່ I like it because it comes in, when you buy it from the store, you can put it in your pocket. Like, it's like one of those. ໂອເຄ Feast Buffet ເອົາ ເບິ່ງດູ ມີຫຍັງແດ່ອາຫານນີ້. ຮ້ານນີ້ກໍມັນມາກິນຫຼາຍເທື່ອແລ້ວ. ຝາກນີ້ມີຫຍັງ? Chinese food. Oh, they got crawfish. Okay, that's right. They do have crawfish. Yeah, they got crawfish. Hot water. Hot water. ໂອເຄ Feast Buffet. We're gonna start with lobster. ກໍມີ crab, not crawfish. ນີ້ແມ່ນ hot and sour soup. Rice ນີ້ກິນບຸບເຟບໍ່ຕ້ອງກິນຫຼາຍແລ້ວ rice ມັນບໍ່ຄຸ້ມຄ່າ ກິນໜ້ອຍດຽວ rice. ອັນນີ້ fried rice ເນາະ Mongolian beef. ແຈ່ວສົ້ມຫັ້ນ ໄປຮ້ານລາວບໍ່ມີ ຮ້ານຫວຽດກໍບໍ່ມີ ຮ້ານຂະເໝນບໍ່ໄດ້ໄປຊ້ຳ we missed the exit. So Eric ລາວໄປຊື້ຢູ່ອັນ ຊື້ ingredient ມາເຮັດເອົາເອງ ແຈ່ວສົ້ມ ເຮັດເອົາເອງແຈ່ວສົ້ມ. ຫຼາຍຮ້ານບໍ່ມີຂາຍດຽວນີ້ ເຂົາເຈົ້າວ່າ supplier ບໍ່ມາສົ່ງວ່າຊັ້ນເດ້. ລາວຕັດຜັກຫຍັງ ຜັກກັບໝາກເຜັດກັບ ນີ້ໝາກນາວແມ່ນບໍ່ນີ້? ແມ່ນລະນີ້ ຕ້ອງມີໝາກນາວແມ້ແຈ່ວສົ້ມເນາະ. ແຈ່ວສົ້ມເຮັດເອົາເອງ ຢູ່ຮ້ານນີ້. What's up, bro? ເປັນຈັ່ງໃດ ປ້າໂອເຄບໍ່? ເອື້ອຍຕິກກັບປ້າໂອເຄບໍ່? ໂອເຄ ແຊບວ່າຊັ້ນ. ຖ້າໜ້ອຍໜຶ່ງ ໃຈເຢັນໜ້ອຍໜຶ່ງ ຊິໄດ້ກິນແຈ່ວສົ້ມ. Yeah, we good. ຖາມເອົາ Leave it to him to be a MacGyver. ຄົກກັບສາກ ປະດິດເອົາ MacGyver. Oh, you know. ກິນໃສ່ເບີກ່ອນ ຖ້າ round two ຈັ່ງຄ່ອຍຊິກິນໃສ່ແຈ່ວສົ້ມ. Could've used the ກິນໃສ່ bottle. ກິນຄື American style. You can use a bottle. Oh, bottle, yeah, use a bottle, bro. ໃນສາກ. That's all good. You got it? Oh, where'd you meet him? No, not him, his dad. At my mom's friend's ຊີມເບິ່ງ. ໂອ້ ແຊບ ໂອ້ ແຊບຫຼາຍເກີນ ຫວານດີ. Yeah, he was at the Oh. ແຈ່ວສົ້ມ. She's all like, oh, ແລ້ວ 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 ເອົາ ຊີມບາດນີ້ ຊີມ. Oh, but do you have a crab cracker? Yeah. Can you grab it right there? My hands are dirty. Oh, shit, your hands are dirty. Here we go. Yeah, here we go. Oh, shit, something fell. What was that? Oh, shit. Something fell. I don't know what it was, but that's what it is. Here we go. Want more, bro? See? Here, I'll put it in the middle. Yeah, yeah, just put it in the middle, bro. Yeah. Good job. ຊີມ. ໄດ້ເລື່ອງ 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 ແຊບ ແຊບ ແຊບ. Good job.